Finally, ang tabok Laibuma TV saktharmung bai tini ang Tripura footballer Bachlang Jamatia je viral wngmani koyek din swkango ang tabok bini nogo phai sokphaikha. Wngkha naidi belai kwrwi nukhungni bwsa Bachlang Jamatia tabok lukurok bai bo belai sinimung mankha. Orono bini nok Kuar kami, Kelna Kuar kami. Omono Bachlang Jamatia ni nok. Norok bono chubana muchungnairok chubai phaimano, jersey kanchwlwi rok phaimano, tei football tei shoe tei moja rok, football ni dal bidal je manwi nangmani. Aborok norok phaiwi borokni boni nogo phaiwi visit khai phaiwi norok bono rwlai phaimano. Tini Killa YTF song bono football thainwi tei jersey tei shoe moja rok yapharlai phaikha. Omo hai chakmani se. Omono chini takhuk Bachlang Jamatia Tripura footballer kick rogwi je bol goal harmani. Omono boni nok Kuar kami. Chwng belai tongthokmani sal hwnmano, karon Killa amchaio tini chwng chini local o no kaisa namkora Roberto Carlos Brazilian ni kaisa footballer hai khe boni free kick chwng kaisa tournament o nuklaimani, knockout tournament o. Bono hakhe nugwi chini bwkha belai khe tongthok laijak, haini bagwi chini Killa YTF tei joto central ni YTF tei district ni omtai khe phaiwi bono je football ni je samung nangmani, kisu chwng chuba lai phaimani. Tini chini player Sachlang Jamatia de naki? Sachlang Jamatia na? Bachlang Jamatia no chwng tini kisisa chini torof theke chuba lai phaimani. Tamo tamo rwlai khana? Rwlaimani khe chwng je nangmani rwphaimani, mane football o je nangmani socks rwphaikha, nini shin guard rwphaikha, tei football rwphaikha thainwi, boni pore jersey rwphaikha, tei shoes bo rwphaikha, omtai khe bono tini rwlai phaimani. Asa khaio chwng bono teibo kuchuk kalang thung hwnwi no kisisa je chukmani bagwi chwng kisisa rwlai phaimani, tei sathe bono financial bo kisa je chukmani chwng chini Killa block YTF ni torof theke chuba lai phaimani tini. Hambai. Media person rokno, tini chwng chini Killa amchaini kaisa football thwng kwrwng, media o belai no social media o viral wngjak. Khe boni thwngmano chwng nugwi je bo teibo kuchuk kathwng, teibo chini Tiprasa ni mwkhang chwngsa rw thung. Ani khe bo bo phainai salo India ni player wngwi thwngma thung hi, chwng bo Killa YTF ni torof theke juta tei jersey hwnkhe financial kisa chwng khai phaikha, hwnkhe teibo tongo je nangmani bol thwngjaknai, bol rok thainwi rok phaikha, hwnkhe bono chwng teibo kuchuk kathwng hi chwng Killa YTF ni torof theke bono kisisa chini omo yapharlai. Hambai. Ang ari puila swkang hambai ma rwo Killa block under ni TYF, YTF de hwno. YTF. Borok oro YTF. Phai. Bachadi, daro bachadi. Bachlang ni. No je borok, je borok chukmani. Nini bwsala? Ani bwsala Bachlang Jamatia. Bono je borok YTF, Killa block under ni, borok block under ble. Borok je chukmani, bono je yapharlai kha, bono ang belai khe hambai ma rwo, tei bo uansuk manya. Tini bo bubagra phainai uansuk manya, kintu oro bubagra phainai ba ang belai khe kha phurkha. Nini bwsala phaima tongkha, nini bwsala chuba phai bubagra. Yo, bono no bubagra chuba phaima bai belai kha phurkha. Tei bo ani bwsala Bachlang. bono kuchuk kama thung hwnwi jotoni thani bo chuba baijadi hwnwi koijago. Nini nogo chwrai khorok bwswk tongna? Kwnwi. Kwnwi. Tini bubagra tamo tamo nini bwsla Baslangno chubakha? O, ang aro jaga attend tongwi manliya, jehetu khwna, khwna. Tamo tamo chubakha tini bubagra? Bubagra phaiwi ani bwsa Khasrang Jamatia no yaphar phaikha juta, football tei kisa sakha. Bwswk rok nai kisa khe? Bwswk ang nuli nukya kho, bono le sal sakha. Acha, acha, yong nini cherai Baslang Jamatia. Bo pho, bo phone jiming, bo bisini jiming o football o mane thwngnani bagwi yapri sekha. Norok sai di mano bo? Mao. Sadi. Emne yapri sama agi, agi siming thwng tongo chwrai phaising ni bo. Bwswk boyos rwngkhana boro bo bwswk muni umor. School bo life, school life sa tabuk school life no. Tophon bo 4, 5 chini bo thwng mani cheng phaio. Kintu bo sinijak mung hwnkhe je kami kami tabuk tournament cholai tongo, kami ni chumui thwngwi je bo kisa torwi khela sokha. Nini bwsla to tabuk lukurok bai sinijak kha. Sinijak. Sinijakmani yagulo kwbangma bono call khainai tongo, number viral wngkha. Tei boni photo rok bo boni mangpili rok viral, viral wngbaikha chikre. Hwnkhe tabuk tabuk call khainai kwbangma, ar jaga thwngphaidi, chini team o thwngphaidi hinwi tabuk call khainai kwbangma. Hwnkhe bo to thang nangnai. Hwnkhe norok bono kunu mana de khai, ta thangdi, ta thangdi hinwi omai kunu nini omorok mana khaima rok tong. Bono norok support de khai tong. Support khaio, ang bono yaphang simi no. Nwng lekha, lekha bo poridi, bon lege lekha kaisa rwngma bai wngya, khela dula pari ba khaina. Khela dula wngbo, rwchapmung wngbo, kaisa borok bai sinijago nang khe omo hai posa nangnai. Omo hai ang uansukwi ang bono agi pha chwrai phang simi hwnwi. Tabuk se jorani bwsala je football thwng phaimani, kunu derma rok nukjak? Tak jora nukjak khe emne kisa misa wngo, kisa misa kuk mani haba belai dorok khe injure wngmani kwrwi. Yak baio, yak jerao, yakung jerao, omo hai bokhorok phatio, mokolok derao, omo hai tongwi naiba? Omo hai nukjak tabuk se jorani bwslang. Tak jora nukjak. Acha. Hwnkhe kaka sakadi, tini to jehetu bubagra phaiwi, khud norokni kamio phaiwi, nini bwsla Baslang Jamatia no chubakha. Bini thani tamo nini message tongnai, tamo kok sana? Ang je bubagra kamio phaio je omo hai kha kamai ya kami sikinsa phaio je ani bwsala Baslang chuba phaimani. Omo hai khlaino teibo chini jonojati bisingo chini ST bisingo bo hai kheno chuba mai thangthung hwnwi bubagrano hambai rw. Yoni, nini simung kisa rwdi. Ani sinimung khe Odoino Hari Jamatia. Emne kami hwnkhe Kuar kami, Wanjwi kok bai hwnkhe Dewanbari. Block hwnkhe Killa, district Udaipur, ari Udaipur Gumoti Tripura. Yongbrwi ni bumung khe? Yongbrwi ni bumung? Bijoy Rani Jamatia. Ang Baslang ni bumung. Acha, acha, acha. Baslang kisa sagadi, tini to bubagra phaiwi, khud norokni kamio phaiwi, nono chuba phaikha. Nwng bini thani nini kok phirokmung tamo tongnai? Kok phirokmung ang belai hambai ma rwo. Ano haikhe phaiwi ang bai nukjak tongmani bagwi hambai ma rwo. Kok phirokmung khe haino tabuk ani kisa coach rok kwrwi ba coach rok kaisa siniroi coach rok kaham kwrwng khe rwjak khe tei kisa khe chubajak khe teibo ang chanai hinma uansukgo ta. Hinkhe tini bubagra phaima yagulo Killa YTF song nini nogo sok phaikha. Tamo tamo chubakha? Tamo kok sana muchung? YTF song chuba phaikha ano ball kainwi wngkhana. Moja rok je football o nangmani thungno chuba phaikha. Haini bagwi belai belai YTF songno bo hambai ma rwo. Bwkha bai hambai.